Syalom, horas ma hubanta haganupan inang, andohar ibagas na sehat jorgit hita haganupan tene. Bodari on, ulang lupa hita mandihuti ibadah PA-ta, hassi pe lewat online tene nang. Tetap semangat, Tuhan ma na mampargogohi hita haganupan, horas pungkah hita ma ibadah PA-ta. Hita ma ibadah PA-ta, mandoding ma hita Haleluya nomor 241 ayat 1 tambah 2. Malas do tongon uhur bani Jesus na tongtong mangindahi hajolmaon, ase Ia paluahkon jolma manisia in, humbayan hagawan in. Malas do tongon uhur bani Jesus na bujur, pasirsiran hagoluhan, bakuna hamagouan, haganupan dosangkin, sai isasap Jesuskin. Pasonang hita, martonggo ma hita. Ipuji, ipasangap hanami tongtong goran-Mu Tuhan, ibagas bod ni ari on, halani mangahap do hanami Bapa bani parmudu-mudu ronsi pangiring-iringon-Mu bani haganup goluhnami siganup ari. Manipat ma in tongon Tuhan, bani sadari on bere Ham hanami hajorgiton ni angkula, boi hanami Tuhan mangkorjahon aktivitasnami ibagas na dear janah ibagas malas ni uhur. Bani bod ni ari on pe Tuhan, tongtong do hanami marondos hu Bamu, bani na ibadah PA-nami, tongtong ma Ham marianan bani hadirionnami marsada-sada, ase Tonduy-Mu na pansing ma tongtong Bapa na manjagai ronsi na manramoti haganup pardalanan ni goluhnami. Tuhan, tongkin nari na laho tangaronnami ma tongon sebagian dari firman-Mu Tuhan, mangajari ma tongon Bapa Tonduy-Mu na pansing, ase haganup ambilan na itangarnami in tongon Bapa, boi in manjadi kekuatan, boi in manjadi rigapan bani haganup pardalanan ni goluhnami. Ase tongtong hanami Bapa maronjolan ibagas idop pakon holong ni atei-Mu. Tarima kasih Tuhan, haganupan hanami inang iondoskon hanami do bagas tangan-Mu, ase ija pe hanami marianan tongtong Bapa, sai pasada Ham ma tongtong uhurnami ibagas Jesus Kristus, ase boi tongtong Bapa hanami saling menguatkan sesama hanami, saling membere support tongon hanami Bapa hubani hasomannami na galek, ronsi Tonduy-Mu na pansing ma tongtong Bapa na manramoti hanami haganupan. Tarima kasih Tuhan, tarima kasih Jesus, jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on Bapa, tarlobih Tuhan, parlobei ma in tongon Bapa, sasap Ham dosanami in, ase talup hanami manjalo pasu-pasu na laho siberehonon-Mu hubennami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on Tuhan, ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Paima itangar hita hata ni Tuhan, martonggo ma hita. Diatei tupa sombahnami hu Bamu Ham Tuhan Naibata, na tongtong marmudu-mudu goluhnami das hubani panorang on. Tuhan, domma tumpu hanami, in ma Tuhan partumpuan ni seksi inang GKPS Tambun, na mangadongkon pendalaman Alkitab bani panorang on. Holong atei-Mu Tuhan, ase Ham ma na masu-masu uhur pingkirannami, ase boi ijalo janah iarusi hanami hata-Mu, ronsi na idalankon hanami hata-Mu bani goluhnami siganup ari. Marhitei Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Horas ma hubani nasiam inang GKPS Tambun, andohar ma nasiam haganupan totap ibagas pasu-pasu ni Tuhan. Atap na sonaha pe situasi kondisi nasiam sonari on, pos uhurta, Tuhan totap mangkasomani hita haganupan. Nasiam inang, hata ni Tuhan bani PA seksi inang GKPS Tambun bani panorang on, ai ma na tarsurat bani Podah bindu 19 ayat 17. Podah bindu 19 ayat 17. Sonon ma hata ni Tuhan: Na papinjamkon bani Jahowa do halak, na maridop ni uhur bani halak na masombuh, anjaha Ia do na mambaloskon ai bani. Sibarjai ma dasni. Nasiam inang, gati do itangar hita tene tugas tanggung jawab ni hita sebagai halak Kristen, ai ma marsiurupan, ra mangurupi halak na legan. Tugasta ai ma mamberehkon holong hubani hasomanta jolma. Tapi bani kenyataanni, sonaha do hataridaanni ai? Mungkin boi isungkun hita hadirionta be tene. Domma sonaha hita mandalankon holong, marsiurupan, mansarihon halak na masombuh, halak na mamorluhon pangurupion? Boi do ipadalan hita ai, sanggah adong idah hita na masa i tongah-tongah ni goluhta. Tontu sasintongni nasiam inang, margogoh do hita mandalankon ai. Hansa na porlu ibotoh hita, pemahaman ai ma sebuah pemberian pertolongan kepada orang-orang yang lemah merupakan bukti ketaatan. On do na gabe pemahamanta. Mase hita ra mangurupi hasomanta na masombuh, saudara-saudara kita yang dalam keadaan lemah, tidak berdaya? Sebab di dalam kehidupan orang beriman memerlukan ketaatan. Dan salah satu ketaatan adalah melakukan perbuatan baik. Jadi halani bukti ketaatanta hubani parentah ni Naibata do ase idalankon hita, ai ma holong hubani hasoman jolma. Marhiteihon ni ambilanta on, isobut Raja Salomo bani Podah bindu 19 on: Na papinjamkon bani Jahowa do halak na maridop ni uhur bani halak na masombuh. Marhiteihon ni ayat on, sasintongni apakah Tuhan itu berhutang kepada kita? Anggo berhutang do Tuhan hubanta, na papinjamkon bani Jahowa do halak na maridop ni uhur bani halak na masombuh. Kalau begitu, ketika kita melakukan perbuatan baik, maka Tuhan akan berhutang kepada kita untuk membalasnya atau membayarnya. Tontu maningon ipahami hita tene, bahasa kalimat on ai ma kalimat bijaksana, kalimat penuh hikmat. Halani ai ningon ipahami hita do secara berhikmat. Maningon maruhur do homa hita mangarusi maksud tujuan ni ambilanta on. Tuhan itu maha kaya. Tuhan itu maha memiliki segalanya. Tontu lang ongga Tuhan berhutang atap pe maminjam hubani jolma. Justru Naibata do na totap janah torus mamberehkon hubani jolma sagala na ibutuhkon jolma in. Tapi maksudni ai ma sada malas ni uhur banta, bahasa Naibata ai ma Tuhan na itanda hita yang sangat memperdulikan orang-orang lemah. Jadi malas tumang uhurta, Tuhan Naibata berpihak kepada orang-orang lemah, tak berdaya, orang-orang yang dalam kesusahan. Ihatahon ijon halak na masombuh, sedo pitah halani materi ia masombuh. Tetapi halak na masombuh ijon iartihon bukan hanya miskin dari segi harta, tapi juga keadaan yang susah, baik itu secara perasaan maupun pikiran. Apakah dia merasakan kesepian, merasakan sesuatu hal yang begitu menyakitkan, sehingga kepada orang-orang seperti inilah Tuhan berpihak. Tuhan begitu memerdulikan mereka. On ma malas ni uhur banta. Halani ai iojur Tuhan Naibata do hita ase gabe siboan pasu-pasu na mansarihon halak na masombuh ai. Jadi ketika kita mengetahui Tuhan kita itu adalah Tuhan yang maha peduli, Tuhan yang selalu tahu apa yang dibutuhkan oleh manusia, maka ketika kita memiliki sesuatu, ketika kita mau melakukan sesuatu dari apa yang kita punya, maka kita melakukannya untuk Tuhan. Ai do nini Tuhan Jesus, apa yang kau perbuat kepada saudaraku yang hina ini, engkau telah melakukannya kepada-Ku. Jadi anggo iurupi hita halak na masombuh, songon na mambahen hubani Tuhan do ai, pasangapkon Tuhan. Halani ai nasiam inang, iojur hita haganupan ase sari, peduli. Tumbuhkanlah kepedulian di dalam dirimu. Tumbuhkanlah kesadaran, pola pikir bahwa saya dipakai Tuhan untuk membantu orang lain. Orang bijak mengatakan, orang yang mampu memberi adalah orang yang merasa memiliki. Jadi anggo lalap do hita nasiam inang, torus do hita mangaku, lang adong gianku, lang adong ata aha na boi tarbahen ahu, ahu halak na masombuh do, sonaha ahu mangurupi halak. Kalau masih begitu mindset kita, kalau masih begitu cara berpikir kita, maka kita tidak akan pernah bisa memberi. Tetapi kalau kita merasa bahwa kita memiliki sesuatu, lang pitah memiliki materi, bukan hanya memiliki uang, harta, dan sebagainya. Tapi ketika kita memiliki hati, tenaga, pikiran, bahkan waktu yang kita berikan untuk memperhatikan, memberikan perhatian, dukungan, doa hubani hasomanta na sedang tidak berdaya, sedang susah hatinya, ijai ma hita domma marsibere-bere, mangurupi, maridop ni uhur bani hasoman na masombuh. Halani ai porluhon ma sada karakter rela berkorban. Ulang mintor ipaima-ima hita balasan hubani hasomanta atap pe hubani Tuhan. Tapi sebuah perbuatan baik yang kita lakukan itu adalah sebuah wujud pengorbanan dari kita. Jadi porini pe lang ibalaskon hubanta, porini pe songon na lang sesuai pangahapta manjalo balos ni hasoman na dob iurupi hita ai. Tapi karena kita berkorban, karena kita tulus berkorban memberi kepada dia, maka kita melakukannya dengan senang hati. Dob ai ihatahon ijon bahasa Tuhan do mambalaskon ai bani. Jadi persoalan balasan bukan lagi ranah kita. Lang hape ai menjadi hakta ataupun menjadi domainta, tapi itu adalah ranahnya Tuhan. Tuhan akan membalaskan songon na ibaen hita ai. Halani ibotoh Tuhan do hita pe i tongah-tongah ni ketidakberdayaanta. Galek do hita, tapi halani ra hita, sadar hita, taat hita marsibere-bere hubani hasoman, mampardiateihon hubani hasomanta na masombuh, maka Tuhan akan membalaskan kebaikan kita. Ai do ulih ni bapa inang hita na manggoluh sebagai makhluk sosial yang saling memperdulikan. Karena Tuhan akan membalaskan hal-hal baik yang kita lakukan. Karena Tuhan tahu bahwa kita pun juga di dalam naungan kasih-Nya. Untuk itu kita juga diperhatikan, meskipun pada saat ini atau dalam satu kesempatan kita diberikan tugas oleh Tuhan ase mampardiateihon hasomanta. Adong ma sada ilustrasi. Adong ma sada garama na masombuh. Halani sombuh ni keluargani, dob ni marhorja ma ia sebagai partiga-tiga koran. Putus sikolah do ia bani panorang ai. Halani martiga-tiga koran on ia, dong do tene agenni, janah ia menyetor do hujai hasil ni tiga-tiga ni ai, penjualan koran ai. Bani panorang ai memang sangat-sangat memprihatinkan do goluhni. Bani sogod ni ari sanggah ia laho martiga-tiga koran on, doras ma udan. Domma lang mangan ia hun rumahni halani lang adong na boi ipangan. Maningon dong do hasil tiga-tigani, ase boi ia manuhor sipanganon na boi ipangan sidea pakon orang tuani i rumah. Lape mangan ia, tapi halani ningon do ia marhorja, totap do ia mangkorjahon horjani ai. Tiba ma ia bani sada ianan, halani doras ni udan on, singgah ma ia tongkin berteduh di sebuah warung. Jadi bani panorang ai sihol ma uhurni ase mangan. Tapi halani ibotoh hita do sonaha ma pargoluhan ni halak na masombuh tene, maka dia pun menahan laparnya. Tapi halani idop ni uhur ni partiga-tiga ai, inang ai gi na martiga-tiga warung ai, ididah ma garama on. Idop uhurni hubani garama ai. Dob ni roh ma ia, iberehkon ma sagalas susu hubani garama ai. Mabiar ma garama ai halani lang adong duitni mambayar. Tapi roh ma inang ai, ihatahonni ase ulang pala mabiar ia, halani iberehkon do ai hubani, ase dong tenagani, ase dong gogohni laho martiga-tiga koran. Malas tumang uhurni. Malas tumang uhurni garama ai. Dob konsi reda ujan, laho ma ia use martiga-tiga. Singkat cerita nasiam inang, piga puluh tahun kemudian tene, boritan ma inang partiga-tiga warung kode on tene. Sakitnya cukup parah. Halani ai irujuk ma ia i rumah sakit na banggal i sada kota. Halani ibotoh sidea keluargani, dong do dokter spesialis na boi mangobati, manambari ai ma naboritni ai. Das ma i rumah sakit, tongon do memang boi do ioperasi, janah biaya ni operasi ni ai luar biasa mahalni tene. Sompat do inang ai gobir, janah mangindo mulak. Tapi roh ma dokter on. Dokah ia mampardiateihon, dob ni idilo ma perawat, ihatahon ma, au do holi mambayar ganupan ai. Au do holi na manangani inang ai. Pokokni ningon malum ma inang ai nini. Dob konsi salosei ma operasi on, sungkun-sungkun ma perawat on, mase songon na sirsir ham menanggung mananggung biaya ni inang ai haganupan ni. Ise do inang ai, nini perawat na dong i sada ruangan ni dokter ai tene. Roh ma dokter ai, suruh ma inang ai, perawat ai, manaruhkon secarik kertas na domma isuratkon dong tulisan pesanni hubani inang ai. Laho ma perawat on, iberehkon ma surat on, tulisan on hubani inang na buritan ai. Ibasani ma hape tulisanni, domma lunas dibayar dengan segelas susu. Ia tarilum ma inang ai. Tarsingat use ia bani garama na iberehkonni segelas susu. Dokter ai pe sangat-sangat dia ingat betul kebaikan ni inang ai. Halani ongga ia iberehkon segelas susu. Halani kebaikanni ai, maka dengan tulus ikhlas dokter ai menanggung biaya perobatan ni inang ai. Nasiam inang, on ma tene balasan ni Tuhan hubani halak na bujur uhurni mangurupi halak na masombuh. Tuhan membalaskan, Tuhan memberikan kembali kepada kita. Jadi pas do songon na ihatahon ni orang tuanta na sapari, songon na mandabuhkon tanoh hu dolok-dolok nini, songon na pagijikkon tanoh hu dolok-dolok. Dob ni marhuturan do hu toruh tene. Artinya, ketika kita berbuat baik, sebenarnya itu juga adalah kebaikan bagi kita. Sonari sukun-sukun ni nasiam inang, sirsir do hita mangurupi hasomanta. Tontu maningon sirsir do hita, halani iojur Tuhan do hita, ase ra hita maridop ni uhur hubani hasoman jolma. Karena kita telah lebih dahulu menerima kasih karunia Kristus. Halani domma parlobei hita manjalo idop ni uhur ni Tuhan, tontu hita pe ipargogoi Tuhan do laho mamberehkon pasu-pasu, laho padaskon holong hubani hasomanta na mamorluhon pangurupion, hasomanta jolma na sangat membutuhkan perhatian, lang pitah materi, tapi tenaga, pikiran, tonggo, kehadiranta na boi mengurangi beban ni hasoman, ai pe sada perbuatan baik i lobei-lobei ni Tuhanta. Sai andohar ma haganupan nasiam inang, totap setia mangkorjahon horja na madear, janah sirsir mangurupi hasoman na legan. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na marianan i surga, tarima kasih Tuhan bani hataMu na dob ijalo hanami. Na paingatkon hanami Tuhan, ase tongon hanami totap mangkorjahon horja na madear, maridop ni uhur bani halak na masombuh, halani sada bentuk ketaatan nami hu Bamu Tuhan, mandalankon holong i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Halani ai Tuhan, pargogoi Ham ma hanami, pargogoi Ham ma haganup inang, khususni GKPS Tambun, ase boi sidea Tuhan totap margogoh mandalankon holong, mandalankon horja na madear i tongah-tongah ni goluh ni sidea siganup ari. Tuhan, martonggo hanami hubani na longan ni uhur nami na ibagas pemulihan, Inang Evarisma, Inang Sarli, Inang Samas Henny, pakon keluarga na ibagas pemulihan i rumah sonari ale Tuhan. Tuhan ma na manambari sidea, mamberehkon gogoh, mamberehkon hamalumon, tenger ni uhur, hasabaron, ase bani proses pemulihan on Tuhan, sidea haganupan totap marpangarapan na toguh bani kuasa ni Tuhan. Sonai age Tuhan, na ibagas pusok ni uhur, hinolongan ni uhur nami, Inang Aprista, sonai age Inang Sintua Mona Novita, Tuhan, holong ateMu Tuhan, apoi Ham ma hinolongan ni uhur nami on, bani pusok ni uhur na idompakkon sidea Tuhan. Sai andohar Tuhan hunjon hu atasan, lambin tarapoi sidea, lambin ipargogoi Ham sidea Tuhan, laho mandompakkon na masa, sonai age mandalankon haganupan horja, sonai ge Tuhan aktivitas ni sidea siganup ari. Tuhan ma na mamberehkon gogo, na mamberehkon pasu-pasu hubani inang on ale Tuhan, ase margogoh tongon sidea sebagai inang na mabalu mandompakkon goluh ni sidea, pabanggal-banggalhon niombah ni sidea. Holong atei-Mu Tuhan, totap ma Ham mamasu-masu sidea haganupan. Sonai age haganup inang GKPS Tambun, pasu-pasu Ham ma Tuhan, ase totap hasadaon ni sidea ibagas hasadaon na toguh, sirsir sidea Tuhan marharinggason roh hubani partumpuan ni seksi inang GKPS Tambun. Sonai age goluh parumah tanggaon tiap-tiap keluarga, Tuhan ma na mamasu-masu, ase gok ibagas holong, ibagas dame, gok ibagas pasu-pasu-Mu Tuhan haganupan kuria-Mu GKPS Tambun. Sonai age niombah na ilak-ilak Ham Tuhan, pasu-pasu Ham ma bani na marsikolah, berehkon Ham hapentaran, bani na dob horja berehkon Ham hasabaron pakon haringgason, bani na sihol marumah tangga, Ham ma Tuhan na mamberehkon jodoh pasangan hidup hubani haganupan niombah ni kuria-Mu in. Tarpuji ma Ham Tuhan, pardosa na banggal do hanami, palobei sasap Ham ma dosa nami in, ase talup hanami mamuji ampa pasangapkon goran-Mu. Ibagas Jesus Kristus jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Tengah ombak dan arus pencobaan, hampir terhilang tujuan arah hidupku. Bagaikan kapal yang selalu diombang-ambingkan, mengharap kasih-Nya seolah-olah tiada mampu. Yesus perhatikan kehidupan setiap orang yang sudah rusak dibetulkan dengan penuh kasih sayang. Yesus perhatikan setiap tetesan air mata. Dia mengenal hatimu yang penuh penyesalan dosa. Martonggo ma hita, ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata. Diatei tupa sombahkon uhur nami hu Bamu Tuhan, bani pasu-pasu-Mu na dob ijalohon hanami, na ipasu-pasu Ham pardalanan ni ibadah nami, bani mungkahni das hubani ujungni. Ijon ale Tuhan, domma ipatumpu hanami galangan nami. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, ase gabe galangan na misbou i lobei-lobei-Mu, laho pararatkon harajaon-Mu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasu-Mu ale Tuhan, ase lambin igalangkon hanami hinadongan nami bagas harajaon-Mu in. On ma tonggo elek-elek nami ronsi galangan nami, jalo Ham ma tonggo pakon galangan nami on, ibagas Jesus Kristus, Tuhan Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen.